Tere kõik tulevased emmed! Minu nimi on Egle Ellernabi. Mina olen professionaalne bikini fitnessi võistleja, olen personaaltreener, olen ema ja ma soovin rääkida sinule sellel teemal nagu tervislik rasedus. Miks on oluline olla aktiivne raseduse ajal, miks on oluline jälgida, et me saame piisavalt toitaineid. Minult on palju küsitud, et kas raseduse ajal võib trennis käia ja vastus on selline, et kui sinu arst on lubanud sul treenida ja sa tunned ennast hästi, siis absoluutselt on isegi soovitatav olla raseduse ajal aktiivne. Loomulikult pole raseduse aeg, millal sa hakkad tegelema uute spordialadega. Raseduse aegsed treeningud peavad olema ikkagi üle vaadatud selle pilguga, et nad on ohutud nii sinule kui beebile. Ja väga oluline on jälgida oma enesetunnet. Et mina soovitan kindlasti, nagu ma ütlesin, mitte alustada uute treeningutega, vaid kui sa oled eelnevalt teinud selliseid trenne, mis võiksid sobida rasedusaegseks treeninguks, siis mõningate kergete kohandamistega võiksid sa neid jätkata. Kindlasti, mis sobivad, on jalutuskäigud, erinevad joogad, aga loomulikult tuleks siis arvestada enda rasedust ja võib ka jätkata lihastreeningutega. Et mina olen sinu jaoks kokku pannud 3 erinevat treeningut. Üks on siis naisele, kes on eelnevalt treeninud jõusaalis ja sooviks kohandustega jätkata selle treeninguga. Teine treening on siis kodune treening, lihastreening, mille jaoks läheb vaja sul kummilinti, aga loomulikult seda võid sa ka teha jõusaalis, seda sama treeningkava. Ja 3. treening on venitustreening, mille mõte on siis natukene nagu lõdvestada neid piirkondi just, mis raseduse ajal kipuvad kangeks jääma. Mida jälgida kindlasti trennides on see, esiteks oma enesetunnet, et tunnete, kas sa oled üldse valmis trenni alustama. Jälgi seda keskkonda, kas sul on piisavalt õhku, riietus peab olema hästi mugav, joo kindlasti piisavalt vett, jälgi, et pulss ei läheks liiga kõrgeks ja jälgi seda pinda, kus sa trenni teed, et sul oleks ohutu, et sa ei astuks millegi peale ega ei läheks ära tasakaal.